Ассалаумағалейкум алейкум достар, сіздермен бірге AliKZ. Бүгін біздер Майнкрафт ойынды тағы да жалғастырамыз. Достар, төбелесетін Майнкрафт десек те болады достар. Досым, видеоны бастамастан бұрын комментариядағы сілтемеге өтеміз достар. Бұл жерде бір хавет сіздерге көмектеседі достар, қаржылай көмектеседі және де киберспортқа, тағы да басқа спорттық ойындарға жеңіл және өте керемет түрде көп коэффициент жинап достар, ставка тіге аласыздар достар. Сілтемесі төменде, ал біз видеомызды бастаймыз. Так, достар, бүгін біздер деген бардамыз, өткенде біз түрмеде болған едік. Енді біздер бардамыз, салам алейкум, бандиттер екен ғой, столын алып басына қойып қалайын ба, қазір қойып қаламыз. Салам алейкум, сені че, танымайсың, бәсе солай шығар. Нормаль, ас болсын жігіттер, так, бірінші қарап алайық. Қалайсың, родной, ішіп тұрсың ба? Нормаль, сен не істеп тұрсың? Концерт дейсің ғой, мына жерде мен билеп тұрамын ғой, бүйтіп, хоп. Опана, міне хоп, қалай, нормально билейм ба, келем. Күте тұрмын да, бірінші қарап алайын, салам алейкум, мен. Че мен, қарай бересіңдер? Қалай, нормальным ба, сендер сияқтым ба, өзі? Болды ғой, сондай болсын. Так, кафенің бастығы қайда, маған сол керек. Кім, сен ба бастықтары? Жоқ, қодай, бұл жерде, мына есікте болып тұр ғой. Так, мына есіктен, мына жақта болып тұр ғой, кафенің бастықтары. Сендер ме, ойбай, кіруге болмай ма не? Да, уже ма не, кәдімгі төбелес басталды ма не? Ма не болған жігіттер, бір біріңізден кек ала алмай жатсыңдар ма не? Мен келмесем айтуым, кәдімгі сырттан кәдімгі төбелескілерің келіп тұрады ау деймін. Давай ойнаңдар музыка, уху, мынаның барлығы мені ұрайын деп келе жатыр ма не? Қой, бастығында шаруам жоқ, мен ойнап айтамын. Ойбу, мыналар поварларына дейін төбелесіп жатыр ғой, кәдімгі май кетіңдер. Бастығында шаруам жоқ. Мынау явно бытшым шығарады мен. Ай, сойды мыналар мен. Қаш, есік жап. Ай, қаш, есікті аш. Е-мая, достар, ха-ха ойды екен. Мәң, бәрі мені қуалап жүр. Қаш, ай, шай, кет, келді, ай, келді. Не істеп жүрмің бәрі. Есікті, кам. Бытшым шығар, мынау, сендер бандиттер бірге шығар десем, мен сендер, на, онда. Ма, мына бір-бірімен қырылып жүр ғой мыналар деген. Қашыңдар, ей! Ойбай, мына жаққа қашайық құрсын. Мына жаққа. Мынау не пәле? Бутылканың сынығы ма? Ойбай, мынау повардай. На! Ай! Мынау сойды мен. Ойбай! Ай! Ма, сразу өлтіріп тастаған бәрі бандиттер ғой, кәдімгі бытшын шығарып. Жабылып кететін іс. Ей, че там, братан, жабылмаңдар, өйтіп. Болмайды өйтуге. Так, мына пышақты аламыз. Жаңа боксермен қырылғым келіп тұр мен, бірақ ойбай, мынаның ішіне де кіруге болмай ма? Уже қырылып кетті. Туалеттің ішіне кіріп тығылып қалайын ба? Бергіс, сен ба жаңа өлтіріп саған қасқа. Бейшара, тамағыңды пісіріп тұра бермейсің ба лағманыңды? Кет ары қарай. Ал кет, бастықтар қайда мына жақтың бәрін қырам. Сендер білмейсіңдер ма, мына жақта төбелес кетіп жатыр, кафелерің бытшы шығады. Ай, кафелерің бытшы шығады. Мына музыкантқа не жоқ? Музыкант па, гитара ғой. Кафелерің бытшы шығып жатыр ғой. Жат, гитара қайда? Ал гитара, на, боксермен төбелескім келіп жүр мен, на, мынау столмен кәдімгі, е-мая, давай орал, ал не қыл дейсің, ал мә, ой, мынау қайтеді, ой, е-мая, талдырып тастады ғой бізді, мәссаған достар, кәдімгідей, ха-ха ойын да, так, оны так, мен бүйтемін онда, қараңдар, пышақты аламын да, қазір сразу барамын да. Сразу барамын да қазір боксерді сойып тастаймын. Маған сол, мен деген агентпін, мен деген білесің ба, мен киллермін, мен тыңшымын браттан. Мен қазір барамын да жаймен патихара бүйтіп барамын да өлтіруім керек, маған сондай тапсырма берген, білесің ба браттан? Білесіңдер ғой да, сосын қашуым керек мен. Так, онда давай білдіртпей бүйтіп кетеміз братандар. Сой, өлтір, мына боксер, әлемдегі бірінші боксер. Сою керек, біз көре алмаймыз ондай боксерлар. Давай, қаш, кет. Ай, кет, ей, өл. Жынды екен ғой мынау деген, мен оны қорықпай деп, пышақпен қатыр деп, кет, ей, ары қарай. Мен ұрайын жүр мыналардың бәрі. Не, мен де жаусыңдар? Мынаның ішінде төбелес жатыр кәдімгі. Базар жоқ, давай не істеп тұр екен. Сал, жақтан сал, от. Құламайды ғой мыналар, ударлар жоқ па? Так, оны бүйтесің, қара, онда бір ударымен сарт еткіземіз. Ойбай, пышақ кіріп кетті ананың қолына. Ай, братан, қой, мен де қорқақпын, мен сондай заттармен ұра беремін, тек төбелескен сөйтемін мен. Так, қайда барамыз, столды аламыз да мынаның басына қой қоламыз.
Так, мыналарга музыканы токтотуп керек эт, токтотчу болот, май чиртип жибериңдер, на. Ай! Мынау мен, ойбай. Бергел ал, не болду ал? Ал не болду? Китар кара. Не болду ал? Ал, ал, ал. Өлтүрдүм мен, достор. Ойбай, бәрі өліп қалды. Еман, емен ұрдым мен соншалықты. Ой, тұрмай, жат. Тұрмаңдар, жатыңдар, жат. Жат, анау әлі гитара ойнап отыр. Қалай гитара өтірік, аналар. Білдім, білдім, достар, жігіттер, жігіттер. Мыналар панограмма екен, манадан бері ойнап тұрған өтірік екен. Сендердің барлықтарыңды алдаған қайда, өлтіру керек. Гитаристер қайда? Өтірік, қараңыздар, музыка әлі тоқтаған жоқ. Өлтіріңдер, қырыңдар, мына панограмма, китайскийлер мыналар. Сендердің барлықтарыңды алдап жүр өтіріктен. Китай ары қарай болар. Менде не шаруаларың бар? Не, сен жеңдің деп мәз болып тұрсың ба? Оның досы бар, міне, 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 давай, давай, от, братан, сөйтіп ұрыпса, енді тұрғызба. Давай, мен жаңа, нені қарап қойын, боксер өліп жатыр ма? Болды, көзім тойды, ай, мені өлтірді, Еман, достар, ха-ха, ойын екен тағы да осының бөлімдерін күтеміз десеңіздер, смело лайктарыңызды басыңыздар, достар, давайте аман сау болыңыздар, каналға тіркеліңіздер, достар, давайте сіздермен бірге болған Алик Кейзет, келесі бөлімінде кездескенше, достар, аман сау болыңыздар, жап-жаңа өстіп, тым жақсы отқан адамдар, қалай төбелесіп отырсыңдар, достар, а, жігіттер, а, на, кет, кет, құрсын, таста, кет, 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 давайте, достар.